Halo guys, sekarang kita mau aku mau buat slime ya. Oke, sekarang nih ya contohnya. Oke ya. Kayak slime. Ya betul. Oke, Jadi yang pertama-tama, oke Nazira, mulai dulu ya kalemnya. Yang pertama ini, udah lem, Air, gom, sama sabun, sama ya guys, warna. Pertama-tama kalian masukin lem sama air, kalian kocok-kocok ke sini. Ada satu rata. Aduk rata ya guys. Kita aduk rata ya. Ini sama pancake. Oke, jangan lupa apa Manda? jangan lupa subscribe and like ya, and comment. Jangan lupa juga share. Nggak boleh. Nih, ini kita aduk sampai merata guys, sampai lumayan cair. Soalnya kalau nggak cair nggak enak. Pokoknya sampai merata gitu. Sorry kalau nggak kelihatan. Mana aku pengen buka joka. Kamu mau buka joka? Aku mau. Ini kita lumayan cair dan merata, jangan sampai ada gembul-gembulnya. Kamu cair banget, harus cair. Kalau udah kalian tambahin lagi ke lem, kalau nggak kenapa. Dikit aja ya guys, karena mau habis. Cair banget, rasanya bagus. Oh, sekarang apa? Serah apa? Warna cerah, warna biru ya, puding. Warna biru ya guys. Aduh. Mana coba? Oh ini. Oke, ikat aja kasih warna ini. Warna warna wow. Adik-adik. Oh baik. Kalian kasih sabun. Ini sebenarnya sampo, cuman Amanda kasihnya sabun. Gak tahu kenapa dia sabun. Nah, gasnya mulai menggumpal. Sedikit lagi. Dan tambahin lagi ya, mungkin sampai agak menggumpal. Berisik, sorry. Mandi mau ngasih dah? Enggak. Lalu kalian tambahin kau. Dari 2 tetes. Ini dibuatnya selanggaran. Kata siapa?
Ini jadi. Lihat guys, udah hampir mau gumpal ya guys. Alias belum hasilnya mau ngebat tapi belum kelar mau gumpal. Ini jadinya jadi slime. Wow. slime agar ya guys. Slime gel Emang ada. Wah guys, udah jadi guys. Tuh lihat guys, udah jadi Udah guys. jadi guys. Ya belum jadi lah. Udah jadi. Gimana sih? Ternyata kalau jadi banget. Iya. Kita tambahin dulu sabun dikit. Kita bersihin wadahnya, oke. Ini jadi slime. Enakan mana sih? Enakan. Ini kayak slime jelly. Kan air, ada airnya. Slime agar ya guys ini. Bukan slime jelly. Wanginya juga kayak agar ya guys. Yes. Agar bubble gum. Ya, wangi bubble gum. Lumayan kenceng saya suaranya. Mana sih? Kalau masih wadahnya anjir sampai. Kita taruh di sini terus dengerin suaranya. Ya benar bersih, oke. Ini lengket. Lumayan lengket. Bukan lengket tapi jangan lengket, oke. Ini yang mana buat keras. Bohong guys, bohong. Ini enakan loh guys. Enak banget mana? Dengerin guys, perhatiin suaranya guys. Wih, stretchy. Keras. Wow, Gak, tapi ini nggak terlalu bosan ditarik-tarik gitu lah. suaranya kedengeran kan guys? Kita coba Keras banget. Oh ya, kalau kalian membuat slime jelly ini harus banyak airnya ya guys, kata Najira. Ini tips dari kita. Dengerin ya guys suaranya. Gak terlalu keras sih. Suaranya gede banget ya guys, dan stretchy. Kalau keras kalian Stretchy. Wow. Kita tambahin sabun sama ruangan lengket. Nanti kalian bisa tambahin lagi. Tuh. Ini apa? Air. Sabun tuh alat gumpal. Ini pengeras. Jika pengen keras bisa sabun. Pokoknya yang terpenting itu lem dan gom. Kalau nggak ada gom sama lem, nggak bakal bikin slime lah. Ya, please. Enggak ada buka kamu Nas. Jangan. Ini kan keras guys, kalian kasih air. Mati ya guys, ada Kalian kasih air dikit banget. Enakan gitu loh. Tuh yang sabunnya. Kita namain ini apa, Amanda? Namainnya apa? nggak tahu. Slime jelly. Ya, buatan Amanda. Di buatan Najira and Manda sih. Straight